teman-teman Batu Sikat Bali Channel. Bantu like jempol ya, bantu like jempolnya ada di depan. Share video ini, dan bagi yang belum subscribe, silahkan klik subscribe dulu. Pada siang hari ini akan diadakan upacara ngaben utawi plebon di Banjar Pacung, Desa Adat Selat Abiansemal. Sekitar 10 menit lagi. 10 menit lagi kita akan meluncur ke setra. Niki pemucuk karya niki. Oh, setranya nggih, semeton. Jaraknya dekat. Riki wénten kalih, balerné wénten siki. Swastiastu, semeton Taksu Alam Bali. Halo. Kuda, kuda kéné ngaben jani? Four. Four. Oh, four. Four. Patah gelem né, sungkan aja né. Ada nak sing live nak. Oh. Situasi terkini sebelum berangkat ke setra. Nanti tiang live di Taksu Budaya Bali. Live ya? Pedih ada nih, pedih. Pedih nggak pedih? Sakit, udah ya. Menunggu jam 12 siang. Menunggu jam 12 siang. Ini lah, ini lah, ya. Ya, ya, kemarin yang video. Né, dini alih, né, oh. Nyén to. Oh, Sapra. Batu Sekat Bali. Yuk, Sapra di biak. Iya. Sing tawang. Ngalih bo nak mani kéné Papua sih. Badang panak keturunan. Pok, eh, pok, ini keriting. Eh, Batu Sekat Bali kita ngalih. Nah, kéné lu spirit lu. Spirit of Ngaben. Lot. Oh, lot. Ikan. Lu, Li. Cuma lipat tuh. Ramé, ramé. Gimana kabarnya? Menéan kan? Kacamata putih berat kan ini lah. Tadi sama putih medéng-déng kan? Halo. Ada, ada sini. Sini ya. Kemarin. Kemarin. Style Gianyar. Cén, cén style Gianyar. Kita maning lah tuh. Kuang selop tangan kan nanti. Oke, teman-teman, keluarga aku semua di Batu Sekat Bali Channel, nanti saksikan di Taksu Budaya Bali Channel ya. Kita akan live pemberangkatan layon dari Jeroan menuju ke Sétra. Jadi teman-teman semua jangan lupa diklik tombol like, share, dan subscribe video ini, channel ini ya. Terima kasih semua. Bye bye. Langsung.